Bormar Arkani Rohingya bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja bout din baade lost landor babute hotá hoibolla buliyóre, ziyánor Rohingya zubanor nam óiye dé hára woton. Rohingya koume woton hárai felaiyé dé, héndilla namor uore uggúa drama boinné, zibáre fura duniyar mazé dahádde. Hé hálotor mazé Saudi Arabor Jiddar mazé ziyán sinema asé, International Film Festival ziyán asé, yíanot mazé daháibolla buliyóre duniyaidarir hóbor mozin zana giyé. Rohingya koumor uore aró bout filim ókkol boinné dé asé, ze filimor nam raikké dé The Floating Man hoiyóre 2017 mazé Bangladecór mazé English zubanor mazé filim boinné dé asé, ziyán bicí duniyar mazé mochúr nóoiyo. 2021 mazé Rohingya People from Nowhere hoiyóre uggúa filim boinné dé asé, Hindi zubanor mazé Háidor Háne banaiyé dé. Ehón zibá Rohingya filim duniyar mazé mochúr óiye, duniyaidariye award ókkol der, filim híba banaiyé dé directororé ar filim híbar bonibálla sáñt diyé dé uggúa Rohingya báiyoré award dedde hísafe e filim híba bicí mochúr óiye, zibá nam raikké dé Lost Land. Rohingya zubanor nam óiye dé hára woton. E jiníssua Rohingya báinde saibólla e hóborgán diya zar. Fottí bosór Disembor mácor mazé International Film Festival sole dé e mousum ibár mazé 10 tarík Disembor 2025 e filim Rohingya koumor eggúa drama ibáre daháibolla buliyóre faisala óiye. 10 tarík háñzuinna 4 baze daháibo. 11 tarík 2 baze daháibo. Rohingya koumoré Bormar hókumote zulúm goijjé dé, e zulúm yían fottí zonoré goijjé hísafe ek ek zonor ek ek dhoilla kahánire honó duniyar maincóre buzáiyoré dahái nofaré. Rohingya koumottú keéngorí besáhara óiyoré decé bidecé ói zagói foijjé dé, héndilla eggúa hálotororé eggúa drama banaiyé, zibáre Japanor mazé daháiye, Jarmanor mazé daháiye, héndilla aró dec ókkolor mazé yó daháiye. Ehón 10 tarík Disembor Saudi Arabor sinema Jiddar mazé ziyán asé, yíanot mazé 10 tarík, 11 tarík daháibolla faisala óiye. Saudi Arabot asó dé Rohingya bái boinain, Rohingya koumor uore Bormar hókumote keéngorí zulúm goijjé dé, tuáñra tuáñrar baf dadattú fúnile yó sogé nodéko dé hísafe e dramar zoriya gura mikká ekkán nomuna Bormar hókumote añára Rohingya koumoré hondilla gorí zulúm goijjé dé, hé zulúmor gura mikká ekkán nomuna, ekkán alamot e drama ibár mazé zahér goijjé dé hísafe e jinis ibáre duniyar mazé Yuhúdi Nasara ókkole saáiyoré sogór faní féladde, e koumor uore endilla ekkán zulúm óiye buli hoiyóre héndilla eggúa drama, eggúa filim, hoóidde filim, híba eggúa Rohingya koumor uore óiye dé zulúm ókkolor babute eggúa documentary toiyar goijjé dé. E jiníssua Saudi Arabot asó dé Rohingya báiyainde e jiníssua sailé acá gorí koumolla ekkán bála óibo. Añárar koumoré hon torika loi zulúm goijjé dé, eggúa dramar cókolor mazé, filimor cókolor mazé, international levelor mazé dahádde yían ekkán Rohingya koumolla bála hóbor óit fare. Ziyánoré aijjó Rohingya koumoré Bormar hókumote zulúm gorédde yíanoré duniyaidariye hoói nofaredde láko kurulo manúic ókkol táibo. E jinis yíanor zoriya Rohingya koumor uore ódde zulúm ókkol hondilla gorí ódde yían aró duniyaiye sáf gorí zanibálla bóliyoré e ziníssán bicí Rohingya koumolla fáida óit fare. Sárme aró dec ókkolor mazé e ziníc ibáre daháibálla bóliyoré héndilla hóbora hóborir zoriya zana giyé. E ziníssare becá-becí duniyaiye fosón goijjé hísafe Saudi Arobor Jidda sinamar mazé daháibálla faisala óiye. E ziníssán añárar koumor uore e Bormar hókumote hondilla gorí zulúm gorédde, e zulúmor ek cóçak Rohingya bái benainde Borma no dekóde, Arkan no dekóde, ítara zaiyoré e kahániwa sailé añárar koumoré keéngorí zulúm goijjé Bormar hókumote, yíanor babute tuáñra kessú ehsas óibo, tuáñra kessú zani faribá. Acá gorí e ziníssán, e hotágan hár Rohingya báindor hañsé ciyar goró, ze báindortú nizor koumor uore óiye dé zulúm ókkolóre hondilla gorí ói aiccé dé, e zinísoré ekkán alamot saibálla bóliyoré zaibálla cúzuk óibálla Rohingya báindor hañsé ciyar goríyo. Gura mikká ekkán nomuna saibá dé, ze zinísor bútore zahér goijjé, yíattún aró házar gunná e koumor uore óiye dé zulúm ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.